And do you have any last words to Seymour, um, the Prime Minister or um, Matua Winnie there, Whaea? Hoi anō, kia tūpato. Kia tūpato. Ko tīmata koe ki te raweke i te kōiwi o ngā tūpuna, kia tūpato. Ko te whakatau ki runga i a koe, he aha, he aha te utu kei runga i a kōrua, koutou katoa. Te kāwanatanga o te ao nei e kīia nei ko Aotearoa, kia tūpato koutou. Engari i haere mai mātou i runga i te, te tikanga o te kotahitanga, nē? Ki raro i te maru o tō tātou Kīngi, ka, ka noho ā-maru mātou i roto i ngā kaupapa nei, i roto i ngā rā e rua nei. Ko te kotahitanga o te iwi o te ao Māori koirā, kia noho tahi ki te taha ki te Kāwana, ki te whakatikia i ō rātou whakaaro. Koirā te tikanga. Tēnā koe e te whaea, te rangatira o ngā kōrero i Pele Chico Noe. I'm not going anywhere yet. Ngā mihi whaea. Nē.